Kardom don atum, non pini niphai 12 Phuloni havar amei Karbi Jutang Asong pen patir piponsi ingdeng 32 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kechengsi arni paman iklo. Lasi kadokave Karbi solangdo arat jutang kachinghon lapen lammet kachinghon arat atum aphan aphrangsi 32 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kardom pajir iklo, kardom. Tangte don atum, non abang nelitum ladak Phuloni havar amei along Rongketong pini niphai 12 cheng ikbomlo. Lasi kadokave jutang kachinghon havar amei tin atum ta nelitum labangso Phuloni havar amei akilun kekan ahon sere lapen ke dohoidi dohoijang, klengdun klengsarpo atum aphan alir acham nangpidunpo pusi ningthelo. Si kadokave ladak nelitum Phuloni havar amei along kachetong san chom 22 do. Labangso san chom 22 atum non Rongketong chepate ikbomlo. Lasi kadokave ingdeng 32 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kachinghon lapen ke ning kerung akorte lapen angjir atum, alanglitum tame non nanglangdun iknon lapen nanglangdun ikbom. Ingdeng 32 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje pini Phuloni havar amei pen patir piponsi pini kechengsi arni paman iklo. Kechengsi arni apor ahut non Rongketong nelitum chepate ikbomlo. Lasi kadokave jutang jubat lapen lammet lamchong kachinghon korte kethe keding lapen hon sere anparta dohoidi dohoijang, klengdun klengsarpo atum non nelitum cheng ikbomlo. Si kadokave jutang kachinghon Karbi arat an nelitum Phuloni havar amei atum aphan chetodunpo pu ningthelo. Tangte nelitum Phuloni havar amei along san chom, kadokave pen san chom 22 kachetong do, labangso along non chetong pemelo lapen ke apun achak pensi nelitum rong tong ikbomlo. Labang ke non havar Karbi Riso Nimso Rong Aje rong asar amei ahemtun atum iklo, ladak Phuloni aro atum pen. Pen do thikpik lang, lason thaksi havar tin atum ta, havar tin atum ta labangso Rongketong along ahokpet Rongketong pensi chepate iklo. Si kadokave ta labangso Rong Aje 32 angdeng havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman nanglitum nanglangdun ik tha kecheng pen kejut an. Ingdeng 32 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along pini kechengsi nelitum Phuloni havar amei pen patir piponsi pini Rongketong arni pamanlo. Lasi nelitum pam pen than ikbomlo. Phuloni havar amei along do-an asan chom pen 22 asan chom nelitum kachetong dolo. Labangso along nelitum pini kechengsi arni hoksi Rongketong arni pamanlo. Lasi kadokave pen la 22 asan chom atum ingsamjin lapen Rongketong aron atang kroisi nelitum chepate iklo. Labang Silapor Athoi jutang asan chom alanglitum ahin penta ingsamjin lapen hokpet, hokpet Rongketong aron atang kroisi alanglitum chepate ikbomlo. Rongketong chepate-et pen aphi non abang lama kangthurji aporlo. Lasi kadokave ta jutang kachinghon pi apurun po apurun jirpo lapen jirpi atum, atum kadokave ta lang-un sinang. Lake Phuloni havar amei along klembangpi atumlo. North West Tarabasa jutang asan chom. Lor chuti abitung atum arje mepikpik, neli video along theklongji. Atum non abang ke cheng parma. Phuloni havar amei along san chom tin atum cheng parmang kapaklang kaparju. Tung Chinghon Nai, Phuloni havar amei along Game and Sports Secretary mate pathu parong ro achunbang lo, alangli Socrates Teron alangli kachepedukpik, lapen aningkanvang kachepedukpik pen kevangjilang apor alangli kachepedukpik aphan kachesik dolo. Alangli ke nelitum Phuloni havar amei along lunse polo, lun barim pen chenglok, kaprek kaprek abarim along an alangli pen nelitum Phuloni havar amei along kaita kachepedukpik la toklang amo. Non abang ke mo jai mek iklo. Phuloni havar amei along tang jubat lammet lamchong lapen la keklem kabarim atum aphan pini chikimo asai kedeng iklo. Puthot labang ke ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along asan chomtin atum Jambili athon kachevan, Jambili lo, ladaksi somi krai po. Lasi nanglitum kadokave lang-iknoi. Reception committee kevang pu cherap dolo, cultural team nanglitum cherap dolo. Kardom don atum, non abang ke Rongtong-et pen lama ingthur-et, chikimo-et pen aphi dak Dengkimo apam along Serdihun akumlin do, labangso Serdihun akumlin kangpuji aphan kachesik dolo, lasi kadokave nanglangdun-iknoi. Chintu lapen Serdihun bangso akumlin atum nangpi, nangkeranpi, nangpipi apot alangliphan kadokave Karbi arat pen chenglok, itum zonal committee klembangphu pen chenglok alangliphan ta la. Hola puna jangthu papleng kangkha arlo. Lahelo. I'll do it. Lahelo non kimi. Kataphli pu alonjir. Kataphli pu alonjir alangli producer. Neseng akanghon. Neseng akanghon. Neseng akanghon. Alun sun pina halo. Idung sita bangun.